Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng klăm anai kâo kiăng ră ruai biă hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo, yua kâo kiăng laĭ ơi čuăn rơbat pơpơhat hăng tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta. Wơ̆t ƀing ta đuaĭ pơ čar Thái, ăt tui anŭn mơ̆n pơpă anih anŏ kơ ta đuaĭ yua kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, tui kâo ƀuh lĕ met wa ayŏng adơi, čuăn yơh khủng bố, čuăn yơh phản động, čuăn yơh ƀlŏr lĕ, čuăn yơh pơtrŭt kơnuk kơna cộng sản Việt Nam pơdjai ană ƀôn sang ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, čuăn tơbiă rai mơ̆ng ană Jrai, samơ̆ ñu phản động lĕ Jrai. Laih anŭn plư̆ lĕ Jrai, laih kiăng kơnuk kơna cộng sản pơdjai. Čuăn yơh mă bruă, laih anŭn kiaŏ tui ƀing FULRO. Samơ̆ čuăn tơm pơplư̆ lĕ ƀing FULRO. Laih anŭn kiăng ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ngă sat, ngă tơnap pơdjai kơ ƀing gơ̆. Laih anŭn čuăn yơh dŏ pơ čar Jrai kơ ƀing ta, samơ̆ ñu đuaĭ pơ čar Mi, yua kơ ñu mưn mă hră kơ arăng nao sang krư̆, laih anŭn ñu lĕ ngă hră kơ ñu pô. Tui anŭn mơ̆n tơlơi ƀlŏr lĕ kơ ñu ră anai. Laih ñu dŏ pơ čar Mi dih, ñu dŏ hiăp ča, hiăp čăp, laih ñu đaŏ kơ đŏk Phúc Lâm, ñu lĕ ñu đaŏ sĭt, ñu ƀu ƀơ̆ng ñăm bui, ƀu ƀơ̆ng ñăm mơnong hơget ôh, samơ̆ ñu lĕ ñu hiam. Laih ñu lĕ, laih anŭn ƀing đaŏ Công giáo, ƀing đaŏ Tin Lành kơ ƀing ta, laih anŭn sa hrơi tơi, laih anŭn Ơi Adai čuh hăng bui. Laih ñu lĕ ñu djơ̆, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Hlơi phản động ƀing ta ră anai, čuăn rơbat. Hlơi pô ba phao, hlơi pô ba tuang, pơtrŭt ƀing pô ană ƀôn sang kơ ƀing ta tŭ ră anai. Hlơi lĕ, čuăn. Samơ̆ tui anŭn mơ̆ ƀing ih ƀuh lĕ met wa ayŏng adơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ƀing pô hlơi ñu ngă ană mŭt quốc tịch ƀing kơnuk kơna Mi anai, kơnuk kơna Finland anai, kơnuk kơna Canada anai, glaĭ pơ Việt Nam ƀu hmâo hơget ôh. Čuăn glaĭ mă biă đôč, mơ̆ng čar Mi dih truh pơ čar Việt Nam. Laih anŭn rơgao mă pă wơr juh, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, đĭ đăk tơlơi pơblah ngă ră anai. Samơ̆ kiaŏ tui kâo ƀuh, thâo mơ̆ čuăn ba nao kơ phao kơ ană ƀôn sang kiăng pơnah glaĭ ƀing cộng sản. Thâo mơ̆ čuăn pơtrŭt kơ ƀing ñu, samơ̆ mông anai ñu pơsal glaĭ kơ ƀing ta lĕ dŏ čar Thái, pơtrŭt ƀing kơnuk kơna anŭn. Laih pơtrŭt ƀing ană ƀôn sang ta kơdŏng glaĭ kơnuk kơna. Čuăn yơh khủng bố, čuăn yơh phản động, čuăn yơh ƀlŏr lĕ, samơ̆ ñu sal glaĭ lĕ ană ƀôn sang ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, tui ih ƀuh. Ƀiădah anŭn yua hơget kâo tui laĭ tui anŭn. Yua kơ mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo dih ƀing phung djuai ania ƀing ta glaĭ Việt Nam ƀu hmâo hơget ôh. Samơ̆ čuăn ñu hiăp giŏng kơ ƀing ta pơ čar Mi dih, laĭ kơ ƀing ta phản động, laĭ ƀing ta khủng bố, laih anŭn ñu glaĭ mă dŭm wơr juh, laih anŭn hmâo tơlơi truh ră anai. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Tui ta ƀuh ta dŏ čar Thái, dŏ čar Kur, wơ̆t dŏ čar Mi, čar Prăng, ƀu hmâo hă tơlơi anai. Laih ta ƀu kơdŏng kơnuk kơna Thái, ta ƀu kơdŏng kơnuk kơna Kur, wơ̆t ta ƀu kơdŏng kơnuk kơna Mi lĕ mơ̆n. Ta ƀu kơdŏng kơnuk kơna cộng sản lĕ mơ̆n. Cộng sản pơdjai kơ ƀing ta. Cộng sản mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Cộng sản ngă tŭ juă, ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ñu sal kơ ƀing ta hăng tơlơi phản động, laih khủng bố, ñu kiăng mă tơlơi soh kơ ƀing ta, pơdjai kơ ƀing ta mă tơlơi kơkuh kơgŏm. Laih anŭn krư̆ ta, taih ta, čŏng ta, laih pơdjai ta, laih ƀu hmâo pô hlơi thâo. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai, ih thâo yơh, hlơi pô phản động, čuăn. Hlơi pô khủng bố, čuăn. Hlơi pô ƀlŏr lĕ, čuăn. Hlơi pô plư̆ blang kơnuk kơna cộng sản, čuăn. Laih hlơi plư̆ blang ƀing ană djuai ania, ană Đêga ƀing ta, čuăn. Hlơi pô ƀlŏr, laih anŭn pơplư̆ sĭ lui ƀing FULRO, čuăn. Tui mơ̆n mông anai, čuăn jing sa čô mơnuih hiư̆m pă ƀing ih ƀuh. Dŭm tơlơi ñu pơhiăp, ƀiădah anŭn tơlơi soh kơmrŏ, tơlơi sat ƀai kơ ñu ngă kơ ƀing ta. Ƀlŏr lĕ, laih anŭn thâo mơ̆ ñu, pơ anăp dih, ñu nao plĕ bom kơ Việt Nam. Thâo mơ̆ ñu, laih anŭn kiăng blah kơtang kơ Việt Nam. Samơ̆ mông anai ñu tuh abih tơlơi soh kơ pô anai pô dih, laih anŭn ta pơr mĭn. Yua tui tơlơi ñu khŏm mĭn kơ kâo, laih hăng tơlơi ñu ƀlŏr lĕ, laih anŭn tơlơi pơčah kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n kâo lăng ñu sat biă mă. Yua tui anŭn mơ̆n ƀiădah mơ̆ng klăm anai, tơdah kâo ƀu kơdŏng glaĭ tơlơi pơhiăp ñu. Hiư̆m pă sa čô mơnuih lĕ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah kâo ƀu kiăng ôh blah kơ ñu. Kâo ăt ƀu kiăng lĕ kơdŏng glaĭ, laih anŭn kâo ăt ƀu kiăng lĕ pơčah hăng tơlơi ñu hmâo khŏm mĭn, laih anŭn lăm YouTube kâo. Samơ̆ hăng tơlơi ñu pơhiăp ƀu djơ̆, laih hăng tơlơi ñu pơhiăp ča, hiăp čăp, laih anŭn ñu ngă kiăng klah kơnung pha djuai. Ñu kiăng ngă prai tơlơi hơdip ƀing ană ƀôn sang dŏ lăm čar Thái ră anai. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi ñu pơhiăp, Ñu laĭ pơ čar Thái anai yơh tổ chức phản động, ñu laĭ pơ čar Thái anai yơh tổ chức khủng bố, kiaŏ tui ơi Yuan mă, laĭ hmâo mơguah anai, kâo hmâo mă hăng tơlơi pơhiăp hiam, laih anŭn ñu comment amăng YouTube channel kâo. Samơ̆ tui anai met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui kâo ƀuh, ơi Yuan anai yơh phản động, ơi Yuan anai yơh khủng bố. Yua hơget lĕ kâo laĭ tui anŭn lĕ. Đưm đă ră hlâo adih, ñu ngă ñu laĭ cannibal. Hlơi lĕ či pơčŭk lĕ, ñu mơ̆n ngă cannibal. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ah, tui ta ƀuh. Laih anŭn dơ̆ng, tơgŭ, laih anŭn kiaŏ tui, rơbat tui grup FULRO. Laih ñu mơ̆n kiaŏ tui grup FULRO. Laih ñu thâo, ñu thâo mơ̆n FULRO mơ̆ng pă ñu rai. Laih hrup anŭn dơ̆ng mơ̆n ñu ăt thâo Y Bham Ênuôl. Laih anŭn khua ƀing tơlơi krŭ. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah hrup hăng Yuan pia lĕ, ñu laĭ anŭn, không có lửa mà sao có khói. Ơ met wa ayŏng adơi, khăp hăng ƀing ơi. Tui tơlơi ta ƀuh ră anai. Tơdah ƀu hmâo apui ôh, hiư̆m pă hmâo asăp. Tŏ tui dơ̆ng, laih anŭn dŏ thun 2001. Ñu ăt rơbat tui ƀing phung ƀing nia ƀing ta nao ƀu krao. Laih thun 2004 ñu ăt ngă mơ̆n. Laih anŭn ƀing kơnuk kơna cộng sản mă tah čŏng kơ ñu, laih krư̆ mă sang krư̆. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ñu tơbiă mă sang krư̆, ñu ƀuh laih anŭn ƀing Mi, laih anŭn ngă hră bảo lãnh, laih anŭn rơbat hăng ƀing tơpul Yuan Cộng Hòa. Laih anŭn ñu ngă hră, laih anŭn ñu yua ƀlŏr djăp ƀing anŏ, ñu ƀlŏr gah plơi să Ia Rong, laih ƀing ih thâo mơ̆ kơ pă kin. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui anăp anai ñu hmâo ră pơthâo, laih anŭn ƀing gơ̆t kiaŏ ñu hmâo ră pơthâo brơi kơ kâo. Laih anŭn ơi Rơmah Juăn anai ƀlŏr, ñu laĭ tơdah kâo nao čar Mi mơ̆, kâo či djru kơ ih, laih mơnơ̆ng hơget ih hơduah ih tơña. Tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh hăng tơlơi arăng laĭ. Samơ̆ Rơmah Juăn anai, ƀiădah anŭn kơnung Rơmah kơ ƀing ta, wơ̆t hăng kơnung tui anai tui adih mơ̆n, ană Jrai kơ ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ hăng tơlơi plư plang kơ ƀing, kơ gơñu, kâo ƀu khăp ôh met wa ayŏng adơi ah. Mơ̆ng anai, ta ƀuh laih hăng tơlơi ƀu rơnŭk rơnua ôh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kơ lŏn čar tơpơngư. Yua kơ tơlơi truh ană ƀôn sang kơ ƀing ta kơdŏng glaĭ kơnuk kơna cộng sản. Hmâo tŭ juă, taih čăm, ƀing nua, laih sua mă anih hmua hơdang pơ laih anŭn sang anŏ kâo đih kơ gơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing. Tui ta ƀuh črăn kơ kơnuk kơna ngă ră anai sat biă mă, samơ̆ hiư̆m pă lĕ, Juăn Rơmah ñu hiăp pơsur kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih pơsoh lui kơnuk kơna cộng sản laih, laih anŭn kơnuk kơna cộng sản yơh, ană ƀing ta dŏ čar Thái yơh, laih ngă, laih anŭn pơsur kơnuk kơna, pơsur ană ƀôn sang ta pơtih tung răng. Ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai, tui ta ƀuh hơdră ră anai. Ƀu djơ̆ ta ôh ngă anŭn met wa ayŏng adơi. Kâo ƀu thâo ƀuh lĕ, ƀiădah anŭn nao pơnă phao, pơ xã Kơ Tông, huyện Cư Kuin, ƀiădah anŭn tỉnh Đắk Lắk ôh. Samơ̆ kâo thâo yua kơ ană ƀôn sang djai yua kơ kơnuk kơna cộng sản mă anih hmua hơdang. Tui anŭn mơ̆n kâo pơr ră anai kâo ƀu djơ̆ kâo mơnơ̆ng hơget ôh kâo kia, ta ƀu hmâo tĕk wĕk ôh nao kơ bruă ñu. Samơ̆ ñu laĭ kơ ƀing ta, laĭ kơ bruă kơ ñu, laih ngă tui anai ngă tui adih. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai ñu pơčut kơnuk kơna Việt Nam, laih ñu ăt pơčut ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng blah kơnuk kơna cộng sản, laih anŭn kiăng djai kơ ta pô. Hăng anŭn met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ. Mơ̆ng anai, kâo ba tơlơi pơhiăp kơ ñu, kâo brơi glaĭ kơ ñu. Kâo hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ ñu, kâo brơi glaĭ kơ ñu. Kâo hmư̆ tơlơi comment kơ ñu, kâo pơr glaĭ kơ ñu. Yua anŭn mơ̆n ñu hmư̆ mơak hă, ƀu mơak. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, ƀu hmâo ƀuh lĕ ôh, ngă tơnap kơ ană ƀôn sang Juăn. Laih anŭn kiăng kơ ană ƀôn sang djai Juăn. Laih pơblư̆ kơnuk kơna Juăn. Laih anŭn ƀrưh mưč ƀing phung tị nạn pơ čar Thái Rơmah Juăn. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng anai kâo hiăp hăng tŭ tơlơi anai, kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, brơi ƀing ih kĕ pơhĭ đĭ tai. Kơjăp hăng tơlơi đaŏ kơ ta pô, laih anŭn gir run bruă kơ ƀing ta pô. Tui anŭn mơ̆n bruă anai ta kiăng ngă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing. Laih anŭn bơni lu ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih hmâo krăp lăng, laih hơ̆k mơak hăng pap anai kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih khăp hăng ƀing.